Iya. Iya, diam sa. Iya. Main kaya. Bebas dia. Iya. Iya. Ayo, selamat. Iya. Menyasar deh. Penonton kecewa. Iya. Iya. Dia mau tekam itu apa? Aduh, naik sepeda paling ringan nih. Iya. Tahu, tahu. Abi main. Makanya kan, berarti kalau dia main tembakan lu, iya, lu belakang. Maksudnya kan apa? Take di mana? Poin di mana? Oh, sih. Maju dari tadi kurang serius. Begitu ka? Permen dong. Tolong angka dong. Ih, wah, yang mana ini? Barang ada apa leh? Ini kan. Paling buru-buru. Tutup. Kembali 5.000, Rama. Iya, bola ini. Kalau dia tembak kan deh. 5.000 tuh. Sabar. Mana saya? Tadi ada yang Iya. Main. Mari, Pak. Ya. Halo. Amata. Amata. Ya, seng main. Seng main. Lima jari. Ya, lima jari. Hei, jang pulang dulu. Oh, Samata. Selesai. Silakan. Main lagi.